Tunia hin thilha thusim kichat umtah le kidangtah khat ana sei kit uhitin. Masang lai jep a chun Kuwait gam a khun lasa minthang tah Nora kiti khat hi ana umin ahi. 1990s laiya chu ama hi achenna gamkai sung uva dinga kichenna kin a lasa minthang mama, min aha het mama jeng khat chu ahin. A awsu chu ahoi lheh in, ngainom nom aumin, min angaisang thei lheh un ahi. Mounu ding hon jong Nora hin ajeneina kin uva la ahung sahpeh ding ti hi atup u le adei jing u khat chu ahin. Nora hin agamsung uva mi hausa pente in kisan in jong la agasa kha tan, Kuwait gam khel lam peh in jong amin akithang peh tan ahi. Ahinlah nikhat chu kichenna in khat a perform agabol nau jeh a konin thil jouse chu ahung kile khop jeng tan ahi. Hiche ni chu amaho dinga week off iti ding ham, akichol ding nikho u ahin. Nora le aloi ho, a music band ho mi gup sese chu hapta lhung keiya lasa a vah le uva mun chom chom a perform agabol u ahin. Hijeh a chu weekend ni beh a chu nomtah a kichol ding atiu ahi. Ahinlah hiche dinmun laitah chun phone call khat ahung ging tan, aga houpi uva ahile alangkhat lama kona chun aw kidang jat chom beh khat hin ahin houpi in, hijeh chun ipi thu uma boina um ham tia Nora chun aga houpi a ahile, hiche nu chun Nora chu achanu kichenna kin a la ahung sahpeh ding tin ahin kou tan ahi. Abul a chun Nora chu anom pon, aw nem heuvin adonbut in, weekend ahi jeh in keiho kichol phat ahi, tin aseipeh in, hinlah numeinu chun ahin donbut vangvei kit in, aman ding sum nasei jat u, ajat ni a tam kapeh ding nahiuve, tin asei kit tan ahi. Ahile asum offer abol u chu adang sangsanga atam jeh chun alung u ala lheh jengin, anop lhah masang un chomkhat akihou khom un akigel un ahi. Ajeh chu sum hija chu reject gabol jeng ding kiti chu thil bailam cha hilou ahin. Hiphat chun Nora in jong aloi ho chu akouvin, thil umdan chu aseipeh tan ahile, abul a chun aloi ho jong chu anom behseh pouvin, hapta lhung keiya perform abol u ahi jeh in alel thei lheh jeng un, hinlah asum chu nikhat alo jat sang uva ale ni a tam ding ahi ti ahet phat un, alung ahin khel un, che dingin anom lha tauvin ahi. Hitichun athil amanchah ho akigot tup un, ajan jan a chun gari in akaldoh un, ahin kounu u in lama dinga chun ache tauvin ahi. Chutia ache jing lai un Nora chun alungsung a hin thil dihthei asah lou dan khat hi, alunggel nommo jing tobang khat hi aum chu ahen, hijongle akamchanga konin ima aseidoh pon ahi. Achena diuva kipe address jong chu holdoh hahtah khat ahi kit in, mun thip lah tobang khat a hi gaumdoh ahin, hijongle ahol hol un ahile ajo jona in agamudoh tauvin ahi. Agalhun nau in chu inpi lentah chule nomtah khat ana hin, asung chu light le decoration chom chom hoitah akisemin, mi jong ana dimset in, in mai lama chun gari hoitah tah, car hoitah tah ho jong tampi ana kikhamin ahi. Phone a kona Nora hin kounu chun in mai a chun ana lamto in, a-awsu a kona chun Nora in jong koi ahi chu ahedoh pai ngal in ahi. Ahinlah amaho dan ngaiya numeinu chun Nora chu abeng achom a ana lamto pet na chun Nora chu ati ahumdoh leuvin, ajeh chu numeinu vun chu song bangin atah in ahi. Akivonna avon jong chu ajat chom beh in, phat dang gollui lai jep lama ho hile akilomin ahi. Amaho masanga chu ima asei nom lou jeh in Nora chun thil dang asei be tapon, hitichun akisuhtupna dingu room a chun apuilut un, a insunga thil le lo furniture ho jong chu alui gam tan, vut ima ho jong amat aum sausau in, hijongle hicheho chu gel thupi louvin a perform bolna dinguva chun akisapai ngal tauvin, stage a perform bol dingin ahung dingdoh tauvin ahi. Nora chun la ahin sahsah chun amipi ho chu akipah thei lheh jengun, akhut abengun, anuiyun, alamun, hitichun nomtah in akimangun ahi. A insung chu kipa golnop vibes ti ding hamin alo dimin, miho chun Nora le aloi ho chu alasah, a perform na ho akipapi un, chibai abol un, abeng chom un, hitichun nomtah in akimangun ahi. Hitichun phat ahung che che in ahile, aumnau chu dihthei lou ahin sa tauvin, a insung chu ahung sa deu deu in, band members ho khat chu Nora na bengin aga nai phei in, thil umdan hi nahetdoh em? Avun ho jong khu aham betbut in, atahsa u jong asa dehset e, tin agaseiyin ahi. Nora in jong ana hetsa ahitan, ahinlah aloi ho kichatna a alhah khah diu adeilou jeh in ima ana seipon, akipa thanop jeh uva hinte, atin, alam petpet uva hin itoh toh dingu kitoh u hite, tin olcha in aseipeh kit in ahi. Hitichun stage lama chun achedoh kit un ahile, mipi ho alam dan u le achale dan ho chu masanga toh abang tapon, ajat chom lheh tan, mihem toh abang himhim tapon ahi. Hitia masang banglou tah a aumdan u ajat chomna ho chu Nora le aloi ho chun amu un ahesoh tauvin, akeng ho jong chu mihem a ahilou dan ho chu ahin hedoh tauvin, kelcha keng toh akilouvin ahi. Hitichun thil umdan chu ahetdoh phat un ati u akithing gamin, akichat jeh un phaten jong perform abol thei tapouvin, a-oso u jong akithing jeng tan, hinlah Nora vang chu akiham bolin, amipi ho chu aven, alasah bep chun asan, ima ahetlou dan khun, ima boina umlou dan in aumin ahi. Hitichun a band ho lah a mi khat chu akichat val jeh in amun a chun alhuden tan, perform abol pet uva chun lhunglai in alhuden jeng tan ahi. Hiphat chun adang ho jong kichatna in alo dimun, Nora jong achen, aloinu alhunu chu agaven, alungsunga kichatna in adimlha jengin, hijongle kichalou bangin aum nalai in ahi. Ipi thilsoh um ham ti ahin hetdoh masang uvin alah uva mi khat chu ahungin, aloinu khohelouva lhunu chu iti ham tin ahung dongin ahile, Nora chu nuinom lou sasa in anuiyin, hapta lhunga kingalou hela perform kabol jeh uva kona lelval a lhu ahi tin aseipeh in ahi. Hitichun akitho un aloinu u chu room lama dinga chun apuilut un akicholsah un ahi. A room kot agah kha kha uva chun aloinu u athimilnu chu ahung khangdoh kit in, amai ho adup jengin, amit chu kichatnan aloin, asal jengin, akeng u chu namu lou u ham, ipi hiu ham tin adongin ahi. Hitichun Nora in jong aloi ho chu aven ahile, akichatna alunga aselguh jing chu selguh jou talouvin, ken jong kamu nai, ahinlah ima kana seinom lou ahin, tun vang akichen mongmong tai, atin ahi. Hitichun chomkhat akhongaiyin aloi ho koma chun, eiho hi jinns kiti thilha ho kichenna muna chekha ihiuve, ahin tidoh tan ahi. Chomkhat seh chu imacha seingam louvin aum jeng tauvin. Hia chun Nora chun asei kit in, tu hi jam jong ijamdoh thei talou diu ahin, ikichatnau ahetsah uva, ijamdoh got uva ahile, eihing hoilou hel diu ahi, atin. Hijeh a chu ima boina umlou dana, imacha helou dana ium uva, kho ahung vah lhah chan perform ibol diu ngai ahitai, ati kit tan ahi. Athusei chu kichat umtah ahivangin, hiche bou chu amaho dinga alampi umsun chu ahitan, hiti ding chun ahung kinopto tauvin, amitlhi u akithih hulun, ahai nemun stage lama dinga chun akiledoh kit tauvin ahi. Hitichun la asaun, perform abolun, ahinlah alungsung u vang chu panpi ngai giuvin aumun ahi. Amipi ho chu la ajat chom be cheh cheh jeng tauvin, ahin dan u, acha dan ho jong ajat chom deu deuvin, hijongle Nora le aloi ho jong akiham bolun, apang nah un ahi. Ahile chomkhat jou chun a band members ho khat chu kitim jou talouvin ahung peng jah jengin ahile, ami jouse chun amaho lam chu ahin ngagam tauvin, insung chu athip hel jeng tan ahi. Hitichun stage lam chu amipi aja a simlamin ahin ve cheh un, amit ho chu avah in, amaiso akikhelin, lunghan mel apu lheh jeng un ahi. Hia chun Nora jong akicha valin, atahsa achah den jeng tan, hiphat chun a Pathen komin ataovin, O Pathen, hiche lai muna kona hin neihuhdoh teitei in, neihuhdoh a ahile kahinkhoa la kanungsah kit talou ding ahi, atin ahi. Hipet tah a chun ataona chu a Pathen in asanpeh jong hintin, Muslim ho jingkah taona anei jiu phat khu ahung lhing chet in ahile, a mosque uva kona taona ogin chu ahung kija tan ahi. Hiche taona ogin ahung gin gin a chun aumnau insung chu akikhel del jengin, insunga light jouse amin in, muthimin insung chu alo dimin, asunga mipi jouse jong chu aboncha in amanghel jeng tauvin ahi. Hiphat chun Nora le aloi hon jong phat dang sumang talouvin akin thei penin amanchah ho akiman un, insunga kona chun polam lhung vah ding akichu tho jeng tauvin ahi. In polam agapotdoh uva ahile, imacha tilou hel danin akilang kit in, hia chun aumnau in kom lampia tehse thim upa khat mosque a taona mang dinga hung phei chu amun ahi. Abul a chun ama jong chu thilha ho chu hi dingin agingmo un, ahinlah hiche upa pa chun numei ho tijat a aum u chu amu phat in, hilai a chu ipi nabol uva, hiche in a kona chu itia nahung doh thei u ham tin adongin ahile, Nora chun adonbut in, hiche in a khu kichenna kin a lasa perform kaga bol chai pan u ahi tin aseiyin ahi. Hiphat chun mipa chu alungdong cheh kit in, ipi kichenna kin nasei u ham, hiche in khu kum 10 val mi cheng talou, akom anai vel a jong khu koimacha che ngamlou, thilha lang ahi tin asei un, jan teng le mi pen gin ho jong akija ji e tin aseipeh un ahi. Hichun Nora chu akihei in aga vet kit a ahile, jan a inpi hoitah decoration phatah a kisem a, a light le music choh thetna mi dimsetna in chu in luisa sedeh duh khat ana hitan, in maiya car jouse jong amang gamin, ima jouse amang soh hel tan ahi. Hia chun amaho hin thilhate kichenna a perform aga bol mong mong u ahi ti chu ahechen mong mong tauvin, jan a akichat nau chu athah beh in ahung kilang kit in, Nora le a team ho chu ati akithing thing nalai un. Hiti chun tehsepu koma chun kipa thu asei un, akinthei pen in hiche muna kona chun ajamdoh tho jeng tauvin ahi. Hiti chun lamlhung in koima apaopoh ngam jong aumpouvin, ajing in Nora chu a room sungin achangseh in atouvin, hiche athilto chun alungsung asuboi jingin, aseiji ding dan ahethem pon, hijongle alungsung a hin hiche athilto chu adih mong mong, atah mong mong ahi ti chu ahe ngal in ahi. Hiche hapta sung mama a chun Nora in kigel lhahna khat ahin neiyin, thulhahna khat ahin semin, hiche chun ama ana hepha jouse lungdong in ana lha in ahi. Ajeh chu Nora in lasah apum ngah jeng tan, amasanga ahung lhung ding kin gon jouse jong cancel abol in, sum advance a ana lah ho jong abon in anung peh in, a music instrument ho jouse jong abonchan ajoh doh in, ima imacha jong abol nom tapon ahi. Masanga agamsunga lasah lama ana lolhing, ana minche mi jousen ana ngaisang le ana het u mi minthang tah nu chu tun vang imacha bol ding alungin jong aum tapon, a insungin akikhup tumin taona ngen in hinkho amang tan ahi. Mihon itia na minche laitah a lasah nangah ham tia adoh teng uleh, abang le hiche ahinkhoa athilto ho chu ana seiji in, interview hoa video record jong ana boldoh un. Hiche thilha ho kichenna muna lasa a agachena thu chu thusimin akhang akhangin ahung kiseitou peh tan ahi. Ahinlah akidanna kittah khat chu ahile, hiche interview abolnauva athilto aseina video record kiboldohna hiche tape record chu phat chomkhat jouva kona hin ageina lam kihelouvin aholmo del jeng tauvin, koimachan anung mu kit tapon ahi. Hijongle ama thusim hi akihe jingin, a inko, asopi, aloi agol hoa konin ahung kipesuh sonsonin, vannoi mipi hetnin ahung umdoh tan ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.